Хальхи истори архивӗнче паян Элли Юрьев ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ электронлӑ альбом хӑтлавӗ иртӗ. Унта паллӑ художникӑн пурнӑҫӗпе тата пултарулӑхӗпе, документсемпе, сӑнӳкерчӗксем урлӑ паллашма пулать. Унччен маларах вара Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче анлӑ курав уҫӑлчӗ. Ӑна ялавсемпе гербсемсӗр пуҫне тесе ят панӑ. Элли Юрьев пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 20 ҫул ҫитрӗ. Унтанпа ҫӗнӗ ӑру ҫитӗннӗ тесен те юрать. Кам пулса юлнӑ-ха вӑл халӑх асӗнче? Чи малтан, паллах, Чӑваш Ен гербӗн тата ялавӗн авторӗ. Элли Михайлович Юрьева Чӑваш Республикинче пӗлмен ҫын ҫук паллах. Унӑн ӗҫӗсене ачасем садикрен те пӗлеҫҫӗ, хӑйӗн ятне пӗлмеҫҫӗ пулсан та паянхи куна. Вӑл Ҫавна пула эп калама пултаратӑп, Илле Юрьеврен паллӑ художник республика шайӗнче ҫук. Паян ҫак выставкӑра эпир ӑна тепӗр енчен курма пултаратпӑр. Хӑш енчен-ха? Ҫак ыйтӑва ӳнер музейӗнчи курав хуравлать. Зала кӗрекен малтанах Элли Михайловичӑн геральдика ӗҫӗсемпе тата патшалӑх паллисемпе паллашать. Малалла иртнӗ май куракан умне тӗрлӗрен кӗтменлӗх тухать. Экспозици йышӗнче чӑваш поэзийӗн классикӗсен ӗҫӗсене, ҫавӑн пекех вырӑс халӑх юмахӗсемпе халапӗсене илемлетнӗ ӳкерчӗксем куҫа тыткӑнлаҫҫӗ. Тӗрлӗ сӑрӑпа тата графика мелӗпе тунӑ иллюстрацисем кӗнекене асамлӑх параҫҫӗ. Кӗнеке графикипе ун хӑйне уйрӑм курав тума пулать. Ун темиҫе кӗнеке тӗрлӗ тӗрлӗ енӗпе унта официоз, сӑвӑ кӗнекисем унта, проза, мӗн, ют ҫӗршыв, грузин унта Надар Думбадзин мӗн кӗнеки пур унта, Слово полку Игореву тата ытти нумай-нумай. Тата ҫавӑн пекех мӗн курав йӗркене пулать, только кӗнеке графикипе. Кайран ун шрифтсем питӗ нумай. Шрифтсемпе тоже каллех мен курав, уйрӑм курав тума пулать. Тӗрлӗ йышши шрифтсем тупнӑ вӑл, шыраса тупнӑ, шутласа кӑларнӑ. Ман ятпа та ун шрифт пур, Атнер ятпа. Кунтах маҫтӑрӑн илемлетнӗ саспаллисемпе ҫыру ӑсталӑхне хаклама пулать. Ҫак ӗҫсене нумай ҫын малтан та курнӑ, анчах та авторӗ камне пӗлмен. Унсӑр пуҫне вӑл тӗлӗнмелле живопиҫ ӑсти. Ӳнерҫӗ сӑрӑпа ӳкернӗ маҫтӑр пирки эпир ун ҫинчен калаҫман. А ведь тӗрӗссипе каласассӑн Элли Михайловича ҫитекен ӳнерҫӗсем нумаях мар вӗт. Мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн картинисенче хӑйӗн ӑш туйӑмне, хӑйӗн чӑвашлӑхне, хӑйӗн тӑван ялне, тӑван ҫӗршывне уҫса кӑтартни пирӗншӗн питӗ паллӑ япала. Чӑнах та Элли Михайлович Юрьев вӑл живописец, тӗспе ӳкерме маҫтӑр пулса. Ҫут ҫанталӑка сӑнарлӑн уҫса кӑтартма пӗлнӗ вӑл. Тутлӑ ыйхӑран вӑранакан ял, тӑван тавралӑх, кунран-кун аталанса пыракан Шупашкар е ӗҫлӗ халӑхӑн паттӑрлӑхӗ пурте ырӑ малашлӑха чӗнеҫҫӗ. Пултаруллӑ ӳнерҫӗ кирек мӗнле ӗҫе те чунтан юратса туни сисӗнет. Кӗнеке графики е сӑрӑллӑ ӳнер кашни ӗҫӗ тӗлӗнмелле таса тата туйӑмлӑ. Уйрӑмах куракана ӳнерҫӗн пӗлӗтпе тӳпене сӑнарланӑ ӳкерчӗкӗсем тыткӑнлаҫҫӗ. Парашютпа сикме юратнӑскер тӗнче илемне хӑйне евӗр асӑрханӑ. Нумай композицине астуса юлнӑ тӑрӑх ӳкернӗ. Картинӑсенче ҫумӑрлӑ кун сӑнарланать-и е хӗвеллӗ ҫанталӑк, кашни ӗҫрех пӗлӗтсен куҫӑмӗ витӗр сывлӑш та туйӑнать. Ӑсталӑхне Тбилисири ӳнер академийӗнче туптанӑскер ыттисене те чӑн илеме чунпа туйса ӗҫлеме вӗрентнӗ. Илья Михайлович хӑйӗн ӗҫне нихӑҫан та ячӗшӗн ҫӳлтен туман, ыттисенчен те питӗ ҫирӗп ыйтнӑ. Яланах чӑваш ӳнерне ҫӳлерех ҫӗклеме тӑрӑшнӑ. Халиччен никам та ӗҫлемен, ӗҫлемен енсемпе ӗҫлеме тӑрӑшнӑ, аталанма тӑрӑшнӑ. Курава уҫма Элли Юрьевӑн тус-юлташӗсем, пӗлӗшӗсем пухӑнчӗҫ. Ӳнерҫе ырӑ сӑмахпа аса илсе унӑн чӑвашлӑхшӑн туса хӑварнӑ пархатарлӑ ӗҫӗсем ҫинчен калаҫрӗҫ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр пултарулӑхӗпе паллаштаракан кӗнекесене те ҫулсем иртнӗ май ҫӗнӗ тиражпа кӑлармаллине палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.